So, my name is Ragnar Helgi Ólafsson. I'm going to read you a few poems. Til hughrestingar þeim sem finna sig ekki í samtíma sínum eða í framtíðinni númer þrjú. Í framtíðinni, þegar tímaferðalög verða möguleg, fólk fer ennþá á barinn en skreppur svo aftur í tímann til að fá sér réttu. Flestir munu hafa atvinnu og búfestu í síni nútíð en ferðast í tíma í frítíma sínum. Í framtíðinni mun það koma fyrir sum kvöld að þar verður enginn. Skáldumál. Mér langar að tala við þig á skáldumáli án þess að rjúfa þögnina. Þetta er ekki jafn erfitt og það kann að hljóma, bara eins og að draga kristalsglas í lopabandi eftir stórgrýtri fjöru. Ekkert póstkort enn. Vinkona mín er í Bútan með allt mitt sparifé. Hugmyndin er að hún kaupi fyrir okkar beggja hönd kofa í afskektum dal. Þetta er timburkofi með blikkþaki. Hann stendur í miðri fjallshlíð sem vaxin er djúpgrænu mitt í sáu kjarri. Ef maður stendur upp sér maður vel til allra átta en ef maður leggst niður þá hverfur maður. Í rökum skugganum undir óhefluðum fjölunum í veröndinni heyri ég bjöllurnar skríða yfir rotnandi laufblöð. Þær eru blásvartar og gljáandi. Í dalbotninum er á engin vegur. Vinkona mín og ég munum aldrei vera í kofanum á sama tíma. Því þessi kofi rúmar einungis eitthvað eitt. Einn mann, eina konu, eitthvað. Vinkona mín og ég ætlum að kaupa lítinn timburkofa í Bútan. Hann er með blikkþaki og stendur í miðri fjallshlíð sem vaxin er djúpgrænu mitt í sáu kjarri. Vinkona mín er í Bútan með allt mitt sparifé. Sálmur. Sálmur eða gamalt erlend ástarljóð við nýtt íslenskt lag. Mér langar að horfa í augun þín og sjá bara þau, en ekki myndina af mér speglast í þeim. Mér langar að horfa í augun þín án þess að horfa á mig. Mér langar að horfa í augun þín og sjá bara þig, mun ekki eftir mér og vera alveg saman það hver það er sem horfir. Gamla gengið. Skipstjórinn á MS Sísifossi var vanur að segja að hann hefði ekki misst mann í 22 ár. Þetta var einstæmi í flotanum. Sama áhöfnin frá 1987. Gamla gengið sigldi strandflutningaskipinu umhverfis landið á 6 dögum, 52 hringi á ári í 22 ár, sunnudagsmorgun í heimahöfn, sólarhringur í landi og svo út aftur að jafnaði lagst að bryggju á 10-15 stöðum á hverjum hring, ekki alltaf þeim sömu, alltaf siglt rangsælis, Vestmannaeyjar, Höfn, Reyðarfjörður og svo framvegis. Það var til þess tekið í fjörðum, víkum og höfnum hversu yfirveguð, en þó glaðleg,
var allt að því lífsglöð áhöfnin virtist. Reynslan sagði líka til sín, verkin í hverju höfn voru unnin fumlaust, allt að því vélrænt. Gamla gengiði starfaði sem einn maður. Fljótlega eftir að strandsiglingar lögðust af, fór hins vegar að gæta eirðarleysis meðal áhöfnarinnar og eftir að útgerðin tók að nýta skipi til millilandasiglinga var þess ekki langt að bíða að gamla gengið hefði sögunni til. Lengri landlegur, aðgangur að tollfrjálsum varningi, bjór og önnur fríðindi dugðu ekki til að halda hópnum saman, þvert á móti. Dagskráin varð óregluleg, stundum siglt á Cuxhaven, stundum Rotterdam, stundum til Leeds eða Hull og alltaf siglt stillstu leiðina eftir beinni línu fram og tilbaka. Slíkir túrar eru eðlis ólíkir reglubundnum hringsiglingum. Siglingafræðingurinn saknaði sirkilsins. Hann hætti fyrstur. Skipstjórinn hvarf síðastur frá borði. Sumir fengu vinnu í landi og plömuðu sig víst bærilega, en aðrir enduðu í óreglu eins og gengur. Einhverjir munsturuðu sig á önnur skip en fæstir úr áhöfninni á MS Sísifossi endust lengi á sjó eftir að strandsiglingarnar lögðust af. Thank you.